Abana ba kwa Lesa, Batoto ya Mungu, mwalankonkako ulubilo ulubilo sana. Mutenifuatako mbio mbio sana. Ulenkonkako ulubilo ulubilo sana. Uko nenifuatako mbio mbio sana. Kwa mano sana kukumfwa. Tupako akili sana kukushikia. Uri akantu ako ndefa ndande nayo. Kuko kakintu kali napenda niseme na Ulu wewe lucelo lwa lelo. hii asubuhi ya leo, Kamo fyaka nono. kamoya tu kadogo, Lelo nalakalanda mu mu lubilo lubilo niko sana. nikasema mu mbio mbio Lekalanda sana, mu kwangufyanya niko sana. nikasema mu mbio sana, Kanshi iwe. kumbe wewe Pose kwa mano utupe sana. kwa akili sana, Ebo muna mpalamano ati posa Umuoneshe kwa wazee wako mano. asema tupia kwa akili, Mwebe na kabili ati posa kwa umuoneshe tena mano. asema tupia kwa akili. Aka kantu ndefa ndande nayo Aka kakintu napenda nisumbulie na wewe, kalela ndati. keko nasema Uko afume n'omwana kashi. kule kulitokeaka mwanamke Nanda nayo ati uko afume n'omwana na kashi. wewe sema kule kulitokeaka mwanamke Eko afumine n'epalo. jo kulitokeaka na baraka. Landa na kabili. Sema tena Uko afumine omwana kashi. kule kulitokeaka mwanamke Eko afumine n'epalo. jo kulitokeaka na baraka. Ati mu nshita ya kale. Asema mu wakati ya zamani Lesa ali ekabumba omwine. Mungu alikuyaka njo mumbaji ye mwenyewe, Ati abumbile fintu asema fyonse. aliumbaka bintu vyote Ne fyonse fyalebumba na Lesa. bintu byele Mungu anaanza kumbaka, Alechita anaanza kufanyaka nga achipanga. kama anakifanya Abwekela kunuma. anarudia kumkongo, Achilolesha. anakiangalia Ati asema ichi iki chansansamusha. kinanifurahisha. Elo nga abumba Kisha n'ekimbi. kama naumba na kingine Alebwelera enuma. anaanzaka kurudia kumkongo, Achilolesha. anakiangalia Elo achitasha. kisha anakitapa, Ati chisuma. asema kiko kizuri. Ngabumba kya butatu. Kama naumba kya tatu. Alechita Alianzaka kibo kukitapa chine. mpaka vile vile Alebwelera enuma. anaanzaka kurudia kumkongo, Achitasha. anakitapa Ati asema panuma ya kupanga fyonse nomba. kisha kuumba vyote sasa Abumba n'omuntu. anaumba na muntu Amubika na panchende. anamweka na pafasi. Lesa alanda ati. Mungu anasema Uyu mpangire. huyu mimi nafanya Echimpashanya chandiye. cho imaji yangu Ena akalateka yataanza kutawala pa fyonse ifikulayika pa mushiri. pa vyote vile vitakuwa pa Pa bulongo fyonse ifyenda mu pa luwelele. vyote vile vinatembeaka mumpepo Ne fyonse ifisangwa enchende na yonse. vyote vile vinapatikana kafashi Ne yote fyonse fyaba pa mi- pa na mimana. vyote vile vinakalaka yulu ya Ena maji ekateka Yeye oyo. njo mutawala huyu Ati afipanga Asema nomba. anamufanya Omuntu sasa. amupera obukata. mtu anamupatia bukubwa Umfweni lyashi. mushikieni habari Mushe mulenkonkelera. eseke mune nifata Ati asema ilyo Lesa aikala. ile sa Mungu alikalaka Asenda omuntu uwo abumbile. beba muntu lariumbaka Ayamubika mwibala. anaenda kumweka mumashamba Omwo mwine omuntu ule aikele. muntu alikalaka Lesa epa kusenda fyonse. Mungu cho pakubeba sasa vyote Ifyo abu, abumbile vile aliumbaka ayafitwala kuli anaenda mukutu kuvipeleka kwa muntu pakuti juu omuntu ashikie huyu muntu ifyo alafite ifyo vile fintu ifyo. atabiita vile bintu Lesa akwete amano ati Mungu alikwaka na kiri asema ifimbumbile hivi mimi naumba nga nayamufishisha kama mimi ndo mufikishia kyalamusansamusha nankwe nitamfurahisha na ye nomba ikyasansamusha Sasa, omuntu kile kinafurahisha muntu omuntu alakipela ishina mtu anakipachaka njia ilyalinga ile na stahili eicho Lesa asendele kile fyonse Mungu alibebaka vile vyote ifyo abumbile bila riumbaka ayana fyena ku anaenda muntu navyo kwa muntu ayayikala anaenda elo kuikala Lesa kisha amulolesha Mungu anamwangalia elo amweba ati kisha finike anamuonesha amasha sema ubipange elo manjia omuntu ata ayiminina mtu anashimama atampa okulolesha anaanza kuangalia ichili chonse ekyo alemona chochote kile anaanza kuona alekipelesha anaanza kukipacha jina ichi akipela ati ni nkalamo hiki anakipacha sema ni nsimba ichi akipela ati ni nsofu hiki anakipacha sema ni buyota ayakumuma nayolesha ati uyu Anaenda ni kumutana ngwena anaangalia oyo sema huyu ni ngwena huyu uyu ifubu huyu ni hippopotamus huyu ni kiboko elo aya aya aya- ayalosha chimbi na chena kisha anaenda kuangalia na ichi kingine ni nakyo chimbwi asema huyu ni uyu ni mumbulu huyu ni mumbwe uyu ni mumbulu uyu huyu ni uyu imbwa ni chimbwi huyu ni mumbwe elo nomba alolesha jo sasa anaangalia fyonse fye vyote tu afinika mashina anavipanga manjina n'okupwa na kuisha apwisha anaisha Lesa aikala Mungu anaikala aikata kwisaya anabamba kulichafu alanda ati ah anasema ah ine mbwena ati mimi ndio nasema ifi fyonse fyondetele hivi vyote vinilileta palafuma nangu chimo patatoka hata kimoja kile ichalamusansamusha kitamfurahisha eyo Lesa esamona ati sasa Mungu anakuwa kwa ifi fyonse fyondetele ku muntu vyote vile milileta kwa Mungu tapali nangu kamo hapana hata kamoja akamusansamusha kale kanamfurahisha kanshi nalachita kumbe shani nitafanya je? Ine kanshi fye Mie kumbe hivi pange omuntu nifanye umuntu umbi muntu mwingine uwalingana nankwe ule wa elo kumfana mulete kuli Kisha ena nimulete kwake. elo mbone nankwe Kisha nione na yeye ifyo vile alamwita atamwita. elo Lesa isa Njo mulenga sasa omuntu kulala otulo Mungu anakofasha muntu kulala elo bushingishi. mutulo omo Sasa mula mbushingishi afumyako nomba ibafu anatosha ko ribavu imbafu imo bavu moya ayapangilako omwanakashi anaenda kufanya kwa mwanamke elo nomba isa muleta njo ku sasa anakuwa muntu kumuleta kwa muntu. Lesa iminina Mungu pambali anaangalia amone pampembeni nankwe Anamwangalia na ifyo yeye. Vile alamwita atamwita. ati litu muntu Asema, amulolesha ile saa tu muntu alimwangalia amona ati anaona sema uyu huyu lubafu nomba mbavu lwa sasa kumbafu ya yandine kumbavu yangu mie akalaitwa omwanakashi Ataitwaka huyu mwanamke. pantu afumine kuri Juu ine anatoka elo kwangu. ine Sasa mie. nalakuminkana nankwe Nitakupatia twalaba naye, bamobene tutakuya pantu pamoja, uyu juu huyu ansansamusha ananifurahisha. Lesa nankwe alolesha Mungu naye anaangalia. Ati, Asema, "Hey, kanshi chi kumbe hiki echamusansamusha kinamfurahisha. chamusansamusha musango Kinamfurahisha wanshi ndio namna pantu gani chifumine kuri juu ena kilitokaka kwake. Iwe na iwe Wewe na weye mwisonde omu twikala mudunia mtu nekalaka Lesa namona ati Mungu anashakuwa nasema nakupela abana anachokupatia watoto nakupela omwanakashi anachokupatia bibi nakupela n'omulume anachokupatia na bwana nakupela n'oumo Anachokupatia ukuwafwirisha na ule anakusaidia. lelo Nasa, umutima obe roho yako taulati usansamuke haiya batafurahiwa taulati usansamuke haiyafurahiwa pantu fyonse fyakupela Lesa yote vile Mungu anachokupatia insansa tailafika furaha haiyafika pantu tapari ichikulingile hapana kile eico kinakubalika Lesa alolesha ati Ndio pale kanshi Mungu anaangalia sema kumbe ifi tapari ichimulingile hivi hapana kile kinakubalika leka mupangile nakwe Acha na yeye. umupashi wa mushilo Roho Mtakatifu uyu mupashi wa mushilo Mtakatifu uwala afuma kuri ena atatoka kwake afume muri iwe atoke mwako elo nga afuma kuri iwe Asa kama anatoka kwako baramupela amaka Batamupatia nguvu ayakuti abole kuri ya iwe kusema kurudie akabe kwako. kafwa kuri iwe Akuwe msaidizi kwako uyu mupashi wa Roho mushilo Mtakatifu alefumina kuri iwe Atatoka kwako. nanga afuma kuri Asa iwe kama anatoka kwako. bakwisa bwekela kuri iwe Hakuna kukurudilia. alabwela nepalo Atarudia na baraka. kanshi fyonse Kumbe vyote filafuma mu muntu vinatokaka kwa elo Mungu. mafya kuri Sasa Lesa vinaenda kwa Mungu kwisa bwera Hakurudia. fyabwera Vinarudiaka n'amaka na nguvu kyonse ekifumine Kyote kuri iwe kile kinatoka kwako. pakwisa bwera kuri iwe Hakurudia kwako. kyalabwera n'amaka Kinarudiaka na nguvu. nangu umutulo ofumine kuri iwe Hata sadaka inatoka pakwisa kwako. bwera kuri iwe Hakurudia kwako. yalabwera n'amaka Inarudiaka na nguvu nangu insansa hata furaha ifumine kuri ile iwe inatoka kwako pakwisa bwera kuri iwe Pakurudia kwako. yalabwera Itarudia na n'amaka nguvu. bantu Lesa Juu Mungu alabikamo fimo anaweka fimo kama vimo muri vimo ya hivi. ikifumine kuri iwe Kile kinatoka Lesa kwako. atupale Mungu etubariki sileyapatali sana Mr. Ndambari sana ningumfwe nsansa nesha kushikia furaha pakumona baba elder aba abaisa pakona huyu ba mzee huyu anakuya.